Прывітаньку, сябры. Прывітанне, паважаны. Прывітанне. Мне б вядучага Добраранка Іллю убачыць. Ён перад вамі. А чым дакажаш, што ты гэта ты? Даказаць, што я гэта я. Навошта? Каб упэўніцца на ўсе 100. І толькі тады я змагу шыфраванае пасланне перадаць. А вы, прабачце, хто? О, я тайны агент 007. Вось моя візітоўка. А якія у цябе ёсць дакументы, дзе фотаздымак і прозвішча надрукаваныя? Ёсць школьны дзённік, пашпарт. Паказвай. Яны дома. Тады пасланне шыфраванае не атрымаеш. А калі гледачы пацвердзяць, што я гэта я? Гледачы? Можна. Так, дзяўчынкі і хлопчыкі, вы упэўнены, што гэта Ілля? Чуеш, што гледачы табе адказваюць? Ну, добра, добра. Я вам веру. Трымай, Ілля, таямнічае пасланне. Але я нічога зразумець не магу. Таму што гэта шыфраграма. Думай, Ілля, ты ж у нас разумнік. Усім салют. О, яшчэ адзін разумнік з'явіўся, не запыліўся. Кася, а ты чаго так незвычайна апранулася? Я не Кася. Гэта агент 007 з шыфроўкай, якую я расшыфраваць не магу. Покажы. Глядзі. Ха! І што тут расшыфроўваць? Усё проста. Давай сюды люстэрка. Навошта яно нам? Зараз зразумееш, навошта. Пасланне да люстэрка паднясі, глядзі на яго адлюстраванне і чытай, што напісана. Люстэркавае пасланне расшыфравалі і за гэта мульцік атрымалі. Ну, і як я вас разыграла! А ўсяго толькі напісаць пасланне неабходна было не справа налево, а злева направо. Перадача, малайчына! А зараз табе пас. Па левому флангу, ёсць! Ха-ха. Хлопчыкі, Трымай. спыніцеся! Колькі можна гэты мяч туды-сюды ганяць? Ажно галава кругам ідзе! Всем привет! Меня зовут Алиса. Я очень хочу заниматься каким-нибудь видом спорта. Мама советует бадминтоном. Разобраться в этой игре мне поможет тренер Влад Савельев и его помощницы Катя и Соня. Здравствуйте! Мы с удовольствием тебе, Алиса, и ребятам расскажем, что такое же бадминтон. А вот что главное в этой игре? Чтобы побеждать и всех обыгрывать, может быть, классная ракетка или крутой воланчик? Нет, Алиса, самое главное – это дисциплина. Ты должна выполнять то, что тебе говорит тренер. Также рвение к победе, выносливость и полностью должна быть концентрированной всегда во время игры. Сила воли должна быть, самое главное. Сейчас я вам покажу несколько элементов упражнения бадминтона, которые можно сделать дома. Вытягиваем ракетку перед собой, кладем на нее воланчик. И наша цель по кругу пустить воланчик, чтобы он вокруг обода крутился и не упал. Сделали в одну сторону несколько кругов и во вторую сторону. После этого мы броском переворачиваем ракетку и ловим воланчик. И делаем то же самое. Несколько кругов в одну сторону, несколько кругов в другую. Это упражнение нужно для чувства волана. Когда вы будете это делать постоянно дома, вы уже начнете чувствовать воланчик. И второе упражнение, которое я вам покажу, это поднимание воланчика с пола. Так как бадминтон играется до 21 очка, до 2 побед, воланчик приходится поднимать часто. Поэтому мы бросаем воланчик на пол и стараемся, как совком, представляем, что у нас в руке совок, поднимаем воланчик. После этого опять бросаем и поднимаем его. Здесь можно поэкспериментировать, то есть можно подкинуть его, словить, бросить. У Алисы не получается. Ну давай попробуем, Алиса, вместе поднять воланчик. Возьмем, положим его на пол поближе сюда. Возьмем ракетку правильно, как учили мы топориком. Да, здесь вот расслабили кисть. И наша цель опуститься и совком расслабить. Расслабить и поднять ее. Вот, почти у нас получилось. Если это практиковать каждый день дома, в течение, я уверен, нескольких тренировок у вас все получится. И третье заключительное упражнение – это набивание волана. Но хочу предупредить, чтобы дома было как можно больше места, чтобы вы не смогли ни стекла разбить, ни какую-нибудь мебель сломать. Берем воланчик, кладем на ракетку и стараемся аккуратненько подкинуть и набивать его. Можем поменять сторонами. И также нужно практиковать это каждый день. Вот, Алиса, у тебя уже получается, молодец. А с какого возраста детям можно начинать заниматься бадминтоном? Детишек мы набираем уже с самого маленького возраста. Это 6, 7, 8 лет. А вы всех желающих себя записываете? Или надо быть каким-нибудь особенным? Приглашаем мы на тренировку всех желающих. Потом даем им определенные упражнения, и идет отбор. Те, кто быстрее бегают, высоко прыгают, сильно бьют, тех мы уже записываем в нашу спортивную школу, в нашу секцию. И дальше они начинают тренироваться, подготовка к соревнованиям. А в каких соревнованиях вы уже участвовали? Я на прошлой неделе ездила в Латвию и заняла там 5-е место. Это были мои первые международные соревнования. А еще мы с Катей ездили в Гомель. Я заняла 2-е место, а Катя где-то 5-е. А вот когда проигрываешь, плакать хочется? Вы когда-нибудь плакали? А ну-ка, признавайтесь. Да, конечно же, плакать хочется. Ты же к этому стремился, а получилось то, что проиграл. Тогда мне приходится подходить к моим ученицам и успокаивать их, объяснять, что это не последние соревнования, что будут еще победы и поражения, и чтобы они не расстраивались, а наоборот, еще увереннее и сильнее начали тренироваться. Владислав Сергеевич, а вот что детям дают занятия бадминтоном? В первую очередь, это хорошая зарядка для зрения. Дети, которые приходят ко мне с плохим зрением, через несколько тренировок, через несколько недель у них зрение понемножку начинает улучшаться. Второе – это дисциплина. Дети начинают себя увереннее чувствовать, родители уже начинают им больше доверять. У меня вот ребенок есть, которому 6 лет, а родитель уже отпускает его на транспорте, ездит на тренировку и обратно, и не волнуется за него. Третье – это физическое развитие. Бадминтон – это очень тяжелый вид спорта, развиваются сразу все группы мышц. И четвертое – дети начинают ездить по соревнованиям, по разным городам, по разным странам. Поэтому они становятся более коммуникабельными и более сплоченными друг к другу. Мне очень понравилось то, что вы говорили. Я, наверное, к вам приду на занятия по бадминтону. Возьмете? Конечно, Алиса, приходи, мы будем тебя рады видеть. И вы, ребята, приходите, мы будем вас всех ждать. А что? Я так само у секцию запишуся и зусім хутка усіх вас переиграю. Гэта мы яшчэ паглядзім, хто каго пераіграе. Паглядзім, паглядзім. А я прапаную зараз паглядзець мультфільм, а па ім правесці віктарыну. Дзяўчынкі і хлопчыкі, вы не супраць? Усе за. Толькі цур, я першае сваё пытанне задаваць буду. А чаму ты? Таму што я дзяўчынка, а вы хлопчыкі. І вы мне саступаць павінны. Кася, мы не супраць. Хочаш быць першай? Будь, калі ласка. Тады мультфільм! Ну што, усе гатовыя на маё супер-пупер складанае пытанне адказаць? Гатовыя. Тады слухайце. Ці запомнілі вы, што дамаляваў Кірушка на плане дома? Нешта я не ведаю, Лесік. Я таксама на такія дробязі увагі не звяртаў. А трэба было б. Дзяўчынкі, хлопчыкі, падказвайце. Што? Птушыныя лапы? Ну і ну. Дзякуй за дапамогу, сябры. У нас ёсць адказ, Кася. Ну? Кірушка на плане дома дамаляваў дзве птушыныя лапы. Адказ правильный. Рисовать план – это сущие пустяки. Вот. В этом плане чего-то не хватает. Ну как? Таких домов не бывает. Ну, Что вы на это скажете? А ну дай я! Нет, я! Нет, я! Нет, я! Але вам ён не залічваецца. Чаму? Таму што гэта не вы, а гледачы адказалі. І наступнае пытанне па мульціку зноў мне задаваць. Слухайце, чым ласаваўся Андрушка, калі гуляў у мяч? Прасцей простага пытання, я ведаю. І я ведаю, Лесік, давай разам адкажам. Давай. Андрушка ласаваўся бананам. З гэтым пытаннем мы, Лесік, справіліся самі. І пытанне для гледачоў нам задаваць. Так, што б такое прыдумаць? Ну, думайце, думайце над сваім пытаннем, калі вам маіх намаганняў не шкада. Кася, ты што, пакрыўдзілася? Ты пакрыўдзілася, бо я так старалася, столькі пытанняў суперскіх пра мульціку прыдумала, а вы? Лесік, ты не будзеш супраць, калі Кася і гледачам сваё пытанне агучыць? Не буду. Кася, задавай сваё супер-пупер пытанне. Ага, дзякуй. Дзяўчынкі і хлопчыкі, уважліва слухайце і правільныя адказы разам з малюнкамі дасылайце. Адрасы нашы памятаеце? А хто яшчэ не памятае, запішыце, каб запомніць іх назаўсёды. Мы будзем вельмі чакаць вашых лістоў. І не забудзьцеся разам з адказамі і малюнкамі нам пра сябе расказаць, колькі вам гадоў, чым любіце займацца і гэтак далей. А зараз, Кася, табе слова. Сябры, маё пытанне для вас такое. Слухайце уважліва. Што падаравалі Нюшы і Андрушы на выпадак дажджу іх матулі? Пытанне непростае. Малайчына, Кася. Я ж вам казала, што ў мяне пытанні вельмі прадуманыя, бо я загадзя рыхтавалася. А я ўпэўнены, што дзяўчынкі і хлопчыкі справяцца. Паглядзім, паглядзім. А зараз увага! Мы падводзім вынікі гульні віктарыны па мультфільму «Белка і стрэлка. Зялёны кантынент». І пераможцамі на гэты раз сталі... Ну і колькі ты будзеш цягнуць? Моцы няма. Дык, Кася, і гэта для інтрыгі, каб цікавей было. Не ведаю, як наконт цікавей, але вось прымусіць хвалявацца тых, хто нам лісты з адказамі дасылаў, гэта ў цябе здорава атрымалася. Во, глядзі, як трэба. Та-дам! Пераможцамі віктарыны па мультфільму «Белка і стрэлка. Зялёны кантынент» зноў сталі нашы пастаянныя гледачы. Каценька Гаўрыльчык з гарадскога пасёлка Падсвілля Віцебскай вобласці і Кірыл Абрамчык з Мінска. Яны першымі правільна адказалі на пытанне, колькі бутэлек малака нёс кот у мультфільме «Белка і стрэлка. Зялёны кантынент». А нёс ён 4 бутэлькі. Мы вас віншуем, Каця і Кірыл, і нагадуем, што зусім хутка вы атрымаеце ад нас і часопісу «Рюкзачок» невялікія прызы. Так што часцей зазірайце ў свае паштовыя скрыні. А зараз яшчэ адзін мульцік, бо час яшчэ ёсць. На жаль, нам неабходна развітвацца. Дзякуй, сябры, што былі разам з намі ў гэтую цудоўную раніцу. Вясёлага вам дня і новых адкрыццяў. Памятайце, мы, як заўсёды, чакаем вас заўтра зранку у нашым Дабраранку. Не проспіце.